Окей, вітанкі. Вітанкі. С вами подкаст «Янка» и его ведущие Олеся і Яна, в котором мы будем говорить про белорусских женщин. Выдатных, выбітных, цікавых, неверагодных, ну, як мы. Мгм. Очень противоречивых, которыми мы хотим вдохновляться и чему-то учиться. Як вы ўжо зразумелі, размаўляем мы адразу на двух дзяржаўных мовах. Таму хто разумее рускую, хто разумее беларускую, ну, в общем, як пойдзе. Ну, так. Героиня первого выпуска Софья Шамардина. И я хочу задать тебе вопрос, почему ты выбрала именно ее? Слухай, она, калі на русском, да, она прям как София Шамардина. Ну так по-беларуску называется Зоська Шамардина, ее звали. Вось. І неверагодная просто жанчына, неверагодная гераіня. Тое, што она паспела за сваё жыццё, это як нейкі серыял, такі прыгодніцкі просто серыял здымаеш, і дама, якая ну, вот яна паспела пабыць музай трёх паэтаў знакамітых там пачатку серебряного века. Да? Яна была удзельніцай ЧК групы вот этой знакай тройкі, да, ВЧК. Яна была першай ледзі Беларусі, адсидзела 17 гадоў. Вот. Потым пасля адсідкі яна яшчэ жыла до 80-го года, падаецца, да, до 80-го года яна пражыла і была такой сталай ўжо камуністкай. І всё равно, то есть яна настолькі неверагодная, што ты калі размаўляеш, такой, типа, это так хто? Даря, да, ну, як это вот гімназістка, якая стала там першай ледзі там Беларусі? А еще это первая леди БССР, продвигала сексуальную революцию. Forever. Вот так. Давай тогда начнем с самого начала, с ее бэкграунда. Окей, так. Бацькі, да, то есть тата, яна нарадзілася ў Нясвіжы в самом конце 19 стагоддзя, это 1894 год. І тата яе працаваў у акцызным ведомстве, то бок, ну, накшталт падатковай. Не сказаць, что это прям супер-пупер там некая забяспечаная семья, не. Але, ну, нормальный middle class. Ну, кем, например, ее семья была бы сейчас? Ну, налоговый інспектор, можа, ну, можа, там кіраўнік аддзела там падатковага, да, но параўноўваць цяжкавата, тому што я, напрыклад, не ўпэўнена, што сёння там налоговы наш падатковы нейкі інспектор можа забяспечыць жонку і там всех сваіх дзяцей, да. Вось, ну, а вот у Расійскай імперіі было так, да. Яны пераязджаюць у Мінск в самым пачатку 20 стагоддзя, і Сафія з сёстрамі, сестрой са сваёй малодшай, яны ідуць у гімназію мінскую. То бок відавочна, што адукацыя ў яе ёсць. Яна скончыла гімназію. И образование, я думаю, у нее было достаточно хорошее. Ну, то есть, потому что, насколько я читала, гимназия была только одна, женская. То есть это было прям какое-то элитарное у нее образование на то время. О, слухай, ну вот па колькасці гімназіі я тебе не скажу. Магчыма, нам хтосьці потом в каментах накідае, колькі было жаночай гімназіі. Вот. Но то, что гімназічная адукацыя была, да, добрай, так, тут это вот, ну, к бабке не ходить. І плюс яна сама по себе была актыўнай і чымсьці цікавілась. І вот что-то я там не сидела, я ніколі не там на месцы яна не могла пасядзець. Гісторыя з Салагубам, да, калі знакаміты расійскі этот паэт приезжае в Мінск на гастролі, і вот эта вот дзяўчынка, такая подлеточек. Ей тогда 18, Не, насколько я помню. 17, 17, 17, 17 годов. То есть где-то перед поступлением Да. Аляна закончила вот старшую школу. Ну, тут апошні, вот, такая гісторыя, напрыклад, там к нам едзе, хто у нас там самы знакаміты паэт, ну, сёння. Каго параіш? Сусветнага. Из русских? Или вообще? Не, вообще ўвогуле. Ну, мне нравится Дмитрий Воденников, но я не думаю, что он у молодежи прям. Ну, окей, вот едет Дмитрий Воденников, да, ты такая, там, прабачце, смаркачка, пишешь разбор ягоных вершаў, и ему отсылаешь это все в директ, да, и пишешь, там, типа, вы приедете в Минск, я вам приду. Хотя Дмитрий Воденников подходит по возрасту, потому что как раз-то Сологубу было лет 50. Да, Сологуб, конечно, натхніўся, атрымаў вот этот весь разбор ягоных вершаў, и там не все было такое прям вау-вау. І ён такой: «Падайце мне эту дзяўчыну, хочу паглядзець». І яна прыйшла со сваёй сестрой, і пасля выступу Салагуба она прорывается к нему за кулисы и кажа, что типа все. Вы разбили там маё сэрца, ваша паэзія неверагодна, і цэлую яго на вачах ва ўсіх. И что он? Что он? Я думаю, что он трошкі это опупел. Вот. Але там был северянин. Так, там был северянин, і северянин добра запомніў гэту дзяўчыну. Вось. Потым мы пра яго паразмаўляем яшчэ. Ну, як мінімум пра характар уже можна вынік нейкі зрабіць. Да? Меня удивляет, то есть молодая девушка, которая так лет 17, прорывается к старому деду, простите. И я не думаю, что в те годы они выглядели так, не знаю, как Джордж Клуни сейчас. Ну, вряд ли. Ну, я думаю, что он был там лысый, в бородавках. Так і ёсць в успамінах такіх, што яна таксама трохі разгубілась, калі яна прорвалась там. Ладно. Расступаць поздно. И пошла, да. Ну, в общем, такое, поцеловала музу, ну, если можно так сказать. Кем вдохновлялась. Мне не совсем понятно, но это о чем-то. Ну, окей. Ну, я б тоже, может, к Джорджу Клуну прорвалась бы, да, калі там, ці, не знаю, к Юрию Шатунову. Юрий Шатунов? К Юрию Шатунову, да. Вот для нас это что-то такое. Вот так, что было дальше? Далей неверагодная гісторыя. Таму што бацькі дамаўляюцца з Карнеем Чукоўскім. Ну, «Таракан», там, «Краденое солнце». Мойдодыр. Мойдодыр, да. Все Вось. мы его знаем там, по книжкам из детства. Як здалося, да, што господи, Чуковскі калісьці быў таксама маладым і не толькі казкі пісаў, вообще ўвогуле, да, то есть ён знакаміты літаратурны крытык, ён цудоўны перакладчык і гэтак далей. І тут яго нейкім ліхам занесло ў Мінск, і у бацькоў Зоські ж быў агульны знаёмы з Чукоўскім, мясцовы хірург, і яны папрасілі яго дапамогі отвезти дзяўчыну ў Петербург, і таму што яна будзе вучыцца на бестужэрскіх курсах, то есть атрымоўваць вышэйшую адукацыю. Ну, не змог адмовіцца, вось вучыць сказаць «нет». Вот сказал бы Чуковский «нет», і шмат всяго пошло бы по-іншаму ў гісторыі. Сказала бы он «нет», и не стала бы она первой любовью Маяковского. Вот так. А сказал «да». И Зато Маяковский б з Горьким не посварыўся. Да. Хорошо. И едет она в Санкт-Петербург. И что там уже дальше случается? Там яна поступае на бестужэўскія курсы, потому что дзяўчына разумная, начитанная, дастаткова інтэлектуальная. І Чуковскі пачынае вазіць яе з сабой, вадзіць і знаёміць з багемай. То есть ён яе вядзе на вечар про футуристов, так, про футуристов, там, где он читает лекцию некую, там выступают футуристы. И там яна знаёміцца с футуристом Маяковским. Владимиром Владимировичем. Тады ён яшчэ малады, ему каля 20, ну, там 20-21, ёй каля 17. Чуковский не стары, как вы разумелі, Чуковский каля 30. То есть для меня яны сегодня все дети. І таму яны ідуць разам у знакамітую не кавярню. «Бродячую собаку». Да. «Бродячую собаку» — это такой, ну, скажем, клуб андеграунд. Да, андеграунд-клуб, где собиралась тогда элита того времени, ну, скажем, культурная элита того времени. Вот. Там читали стихи, пели песни. Вось і традыцыйная гісторыя. Вот Чуковскі, якому падабаецца маладая дзяўчына, вось эпатажны, малады, прыгожы Маяковскі, тому што ён высокі, прыгожы, энергічны, натхнённы. Ну і тут вот дзяўчына дурніца, якая відавочна, што адразу ж закахалася ў яго. І ўжо пасля першага вечара засталіся ўспаміны Шамардзіной, яны так і называюцца «Маё футурыстычнае юнацтва». І яна вот описывае свой першы вечар, калі Чуковскі такой: «Софечка, не, пожалуйста, не пейте, может, вам уже дастаткова, пошлите да хаты, у меня мигрень» і гэтак далей, але па выніку яна уходзіць з Маяковскім, Маяковскі яе праважае там, куды ён яе праважае, таксама гісторыя цудоўная. Он должен был ее провожать домой, насколько я помню, но там закрылись мосты, и дальше все пошло как в фильме. Да, як мы маме распавядаем. Да. Метро не ходила, автобус не пришел, там что-то было там здарылось, там не завелось. Ну вот плюс-минус было так и у этих. Ну, то есть, то бок, Яны гуляць, потым яны пішлі ў госці да некага сябра. Хлебникова, насколько я помню. То есть они вспоминают, что у них есть друг, который может их покормить. Да, Хлебников. Да, почитать им стишки. Вот. И даже помню, что он, ну, там слегка, скажем так, домогается уже в первой встрече. Да, там было такое, что слегка, но это у дзённіку было написано так. Это ж уже я написала дзённік у 70-е гады, пасля таго, як яна уже там вярнулася з сваёй отсидки, яна писала, что Маяковский повел себя немного грубо. Па выніку яна прыпыніла там этого извозчика, выскочила с пролетки, и ён уже там, не, все, больше, не-не-не-не, все, больше нет. Да, и он говорит: «Ну ладно, поехали к моему Поехали другу. К моему другу. Будем сглаживать углы». Хорошо. Потым яны трапілі ў госці да братоў Бурлюков, так? І все таксама проста. Так і пишут: «Мы былі галодныя, у Хлебнікава не было чаго паесці, грошай у нас не было, мы пашлі паесці да братоў Бурлюков». Знакамітыя таксама паэты вот, на пачатку 20 стагоддзя. Так, в общем-то, все и покрутилось, закрутилось. Начался роман. Так. Начался роман, и что, и как он развивался дальше? Традыцыйна яна кінула бестужевскія курсы. Юридический факультет. Вот меня, кстати, удивил этот факт, что прям юридический факультет в начале 20 века, ну как относительно, то есть какого ума должна была быть девушка, что удалось ей поступить. И Ну, слушай, ну она такая отчаюга, я бы сказала, да. То есть вот смелая. То есть не могу сказать, то есть у меня есть пытанне, там, разумное, неразумное, но то, что вот отчаюга это была, то это да, такая, без тормозов. Оторва еще та. Да, оторва. Доброе слово. В общем, и дальше они начали кутить, тусить, веселиться, читать стихи, где-то вместе жить, насколько я так понимаю. Ну, яны как бы то ў яго, то ў яе. І вось цікава, што пра жыццё, пра раман Маяковскага і Шамардзіной напісана шмат. І асабліва, вот, калі там пачынаеш шукаць, хто такая Софія Шамардзіна, то першае, што пишут, это там муза Маяковского, да, ці это муза Северинца. Там амаль што так і піша, што там муза двух самых там буйнейшых футурыстычных паэтаў. Вось. А далейшая вся гісторыя, она как бы, ну так, пашла кудысьці. То бок да, Маяковскі чытае, яна жыве багемным жыццём, все іх там цудоўна, все файна. Ну, двое маладых. Што здараецца потым? Она беременеет. Да, потому что в гімназіі кантрацэпцыю не выкладалі. Яна зацяжарыла і дастаткова долго хадзіла, вагалась, все это скрывала. Ну, вспомнила: у меня же ёсць патрон, які мяне сюды прывёз, і он же за мяне адказвае. Яна ідзе да Чуковскага. І тут И что он? вот гісторыя просто неверагодная, тому что тут все так вот намешана, намешана. Магчыма, што гэта, ну, такі ўчынак, за які Чуковскаму было потым вельмі сорамна, ён это і пісаў некалькі разоў і спрабаваў это все выправіць. Але Чуковскі кажа Шамардзіной аб тым, што вы што, збіраецеся ражаць ад сіфілітика? То есть вы добра падумайце, што будзе з дзіцём, і гэтак далей. Так? Так. У Маяковскага сіфіліса не было. Это было пацверджана нават пасля яго смерці. Чамусьці гэта праверылі. Таму што вот у пасмертным эпікрызе адзначана, што сіфілісу яго не было. Ну, на той момант как бы Шамардзіна гэтага не ведала, маладая, дурная, гармоны, адна ў чужым горадзе, уже і срок такі дастаткова вялікі ў яе быў. Яна уезжае. Вяртаецца в Мінск, і тут сябры дапамагаюць, ну, как бы ёй арганізаваць вот роды на, ну, такі, как то кажуць, аборт на позднем сроке, то есть, ну, карацей, зрабілі працэдуру, цяжарнасць ёй прыпынілі. Ну, я так и понимаю, что она уехала в Минск именно Я думаю, что от да. Маяковского. Она уехала от Маяковского, Маяковский вообще, он не разумеет, что адбываецца. Тут вроде все нормально, тут бац, и знікла. По Петербургу пачынаюць хадзіць плёткі о том, что Маяковскі заганьбіў маладую дзяўчыну, амаль неўпамнагадовую, і яна зацяжарыла, ён яшчэ і сіфіліс ёй подкінуў. И кто распространяет эти сплетни? Вот так вот атрымалась. Чуковский сказал, да Горькага дабегла. А Горькі гэта прям все так успрымае блізка, тому что ён как бы і Маяковскага не надта любіў. І плюс сама гісторыя па сабе выглядае, ну, вельмі непрыгожая, і Горькі гэта ну, тут прям так публічна все это, як это сказать, Использует аргумент. Ён, ну, не, он осуждает, да, то есть он такой типа: «Ай-яй-яй, як так можно?» Я, Вот. насколько понимаю, просто Горький был более такой традиционный Ну так. на фоне всех Маяковского, остальных, да, футуриста. И я думаю, просто Чайковский дал ему Чайковский. очень хороший аргумент, и он, ну, его, как это, и он решил им воспользоваться. Слухай, ну, можа, ён і за дзяўчыну таксама, можа, ён как бы переживаў, да? То есть мы за Горькага не можам сказаць. Ну, вот гісторыя сама развіваецца так, што потым па выніку да канца жыцця Маяковскага з Горькім яны не памірились, хаця Горькі, ну, некалькі разоў спрабаваў. Маяковскі сам у успамінах потым, і плюс Шамардзіной ён расказваў, ён адзначаў аб тым, што Чуковскі некалькі разоў спрабаваў выбачыцца перед ім, і ён таксама выбачаўся. Ну вось, как бы, ситуация такая. То есть 13 яна приехала, 10 там 14, пачатак 15 яна в Мінске збаўляецца ад дзіцёнка, Маяковскі бегает по Петербургу, там спрабуе неяк там знайсці іх і так далей. Ну і тут же Першая сусветная вайна пачынаецца. У меня еще перед тем, как мы перейдем к теме Первой мировой войны, пару вопросов есть. Первое, как вот повлиял, тебе кажется, Маяковский на нее? Потому что мне почему-то кажется, что он был каким-то своеобразным катализатором, который раскрыл как раз в ней вот это вот бунтарство и словно дал ей вот этот первый запал на будущую жизнь. Слухай, я вот как бы мне цяжка сказаць, что он был, что ён ёй адкрыў. Да? Вот по мне, яна ўжо в Мінске была дастаткова бунтаркай. Потому что все, што яна рабіла в Мінску уже, то, што мы ведаем з яе ўспамінаў, з успамінаў там людзей, якія жылі ў гэты ж час. То есть там ворваться к Сологубу, написать ему лист, да хотя бы уехать в Питер на бестужевские курсы, это таксама, ну, вот это вот и смелость, и бунтарство. Я калі читала і яе дзённік, і там расійскія крыніцы, і нашы, вот у меня такое адчуванне, што яны з Маяковскім былі як адной крыві, вот яны двое дурных нейкіх. Яны больш брат з сястрой, яны потым, у іх было такое, што ён же даў ёй імя Сонка, ён ее называл Сонка, прысвячаў ёй вершы, «Пра зоры» знакаміты, самы лірычны верш. Да. Если, да, вот, если звезды зажигают, значит, это кому-то нужно. Ведь, значит, кто-то хочет, чтобы они были, значит, кто-то называет эти плевочки жемчужиной. В принципе, то, что мы учили наизусть в школе, в школьной программе. Это про нашу. А об этом нигде не пишут. Вось. Что такое? То, што ён пакрыўдзіўся на яе, конечно, потому что яго знакамітая паэма «Облако в штанах», да, там было яе на імя згадывалось, потом это выкрэсліў і зрабіў такой типа універсальным Марія. Вось. Яны заставаліся звязанымі вот, паміж сабой всё жыццё ягонае. То есть до конца жыцця, нават калі ён жыў уже з Лілія Брік і там кожны был, ну, сваім, то есть яны все роўно неяк падтрымлівалі, не кідалі адзін аднаго. Я думаю, он не зря же ей предлагал жениться на ней. Он хотел, он ее уговаривал, но она ему сказала категоричное нет. Не знаю, может, дурная какая-то была. Ну, ты себе уяўляеш брак двух дурных. Ну, шлюб такі, що двое дурных, Маяковскі і Шамардзіна. Такія нейкія только летят эти искры электричности, все. Да, наверное, такая была любовь больше на основе дружбы все-таки. Ну, я думаю, что мне падаецца, что больш так. Такое, как говорили в те времена, товарищество. І это таксама. Да, а яны насамрэч былі вельмі падобныя. Вот яны прям, калі фотаздымкі глядзіш, то всё, іх є штосьці такое вот, ну, можна угледзець. Меня еще изумило, когда я читала ее биографию, что ей нравились его гнилые зубы. Да, Она Но она просто ў гэтым бачыла такую некую аўтэнтычнасць, ягоную сапраўднасць, таму што, ну, калі вот яны пазнаёмілись, да, то, что мы называем прыгожым, она так с таким захапленнем пишет про яго там, что ён был высокі, там нейкія дрэнныя фрызуры, там не надта якасная фрызура, жоўтая ягоная гэта там сукя, не, господи, шведр ці кашуля жоўтая такая, некая балахон, да, і гнілыя зубы. Ну, і на гэтым бачыла аўтэнтычнасць некую ягоную, такую сапраўднасць і такую, то, што ў ім было. Таму што потым, калі яна яго сустрэла пасля апрацоўкі гламурнай Лілі Брік, это был, ну, дарагі, прям вельмі дарагі касцюм, ён выглядаў, ну, просто такі Ален Делон. Гламурненькі. И мне вот еще запомнилось, так и тронуло меня, что она в своих мемуарах пишет о том, что она о каких-то моментах жалеет, что она не сказала ему, что она беременна, что где-то не была достаточно, ну, как я это прочитала, нежна к нему. Ну, такое, да, так, какие-то выбрики такие, то есть то, что она піша ў успамінах, што Маяковскі там на апошнія грошы набывае вино, эти Финики. Фінікі. Финики. Вось чаму я сёння фінікі набыла. Вот чаму я принесла финики. Это все не просто так. І яна посидела, пачакала, пачакала, взяла и ушла. Вось. Ну, такие, ну, мужчинки ну, такая дурковатая дзяўчына маладая. Хорошо. Ну что, к Первой мировой? Да, пошли до Першай мировой, тому что тут таксама цікава, вот наши все герои открываются, да, то есть і Маяковскі, і Чуковскі, і гэтак далей. А па выніку на перадавой і ў зоне баявых дзеянняў апынулась якраз такі Зося Шамардзіна, таму што яна ідзе в палевы шпіталь працаваць сястрой. То есть это 14 год где-то? 14-15 она працуе, 15, 14, Ей сколько 15, будет, 16. Наверное, Ну, под 20. 20, 21, 22. Ну, где-то 21. Она 94 года нараджэння. То есть вот 14 20, 15 21. І яна пад Люблінам на тэрыторыі Польшы якраз такі ў зоне вот баявых дзеянняў працуе сястрой. Думка шмат яна піша. Вот цікава, што ў сваіх успамінах яна не піша пра працу ў шпіталі. Ну, мы можам сабе ўявіць, што такое шпіталь Першай сусветнай вайны. Антыбіётыкаў не было яшчэ. Так? Наркозы, ну, так сабе. Лекавыя сродкі, ну, так сабе. Ну, то есть это вши, тиф, бруд, страшэнныя раны, и это прям все вельмі страшно. Это еще какой волей надо обладать, чтобы вот это день изо дня наблюдать. Это все боль. Удзельнічаць у гэтым, Еще и да, то есть помогать. паміраючыя людзі, ну, это насамрэч все вельмі страшна. Цікава, што ў успамінах яна гэта не ўзгадвае. Зато яна піша, як яна чытала вершы кіраўніку шпіталя, ягонай жонцы, як яны абмяркоўвалі паэзію. Потому что есть такі у яе момант, што кіраўнік шпіталя, галоўны врач, да, он такой кажа, говорит: «Ну, Софія, калі вы гэта называецца паэзіяй, там, то там я прям, не знаю, папа римский». Да. Ну, она просто наверняка читала Маяковского, Маяковского. Да, Маяковского, Сологуба, Северянина, то, что сама любила, сучасная. И, в принципе, таскала по жизни их книги, их стихи. Была такая ярая Она ж фолловерка. приезжала, да, она прям такая апантаная. Она ж приехала в Питер, набыла книги и повезла эти книги в шпіталь. Я такая думаю: «Боже, вам и так тяжко, так я вас еще добью футуристами». Хорошо. Что было после Первой мировой? Слухай, ну так там как бы і Першая мировая яшчэ. Бок ідзе, і она вступае, она становится такой апантанной большевичкой. І в 17 годзе яна ўжо як удзельнічаць у працы ну, рэвалюцыянераў, то сацыялістаў і гэтак далей. Вот этот момант, калі яна там стала прям такой апантанай, ну, я не уловила в том, что я читала. Калі ее такой вот раз, и она такая: «Все, я типа». А я увидела в другом драму. Я увидела в драму, что она сделала аборт от Маяковского. Я так понимаю, на позднем сроке, а это большая такая вероятность того, что ты больше не забеременеешь. И где-то в 17-м году она беременеет второй раз. У нее рождается сын, Он там, наверное, сколько, в полгода умирает. Менш за год он прожил. Он прям в 17-м народился, в 17-м и памёр. И больше уже детей не было. Насколько я помню, она прям где-то писала, что она хочет быть мамой, да, хочет вот этого тепла, нежности. И я думаю, когда ее сын умирает, это тоже какая-то такая точка того, что как мать она не реализуется, да, как вот женщина. И, наверное, она тогда, как это, выбирает служить стране, своим идеалам. Магчыма, так і было. Прычым што вот да пытання нараджэння дзіцяці она таксама цікава падышла. То есть вайна, рэвалюцыя, голад, разруха. То есть не то, что там про нейкія подгузники, там про штосьці, там просто банальна, чым ты малака дзе знайсці, каб пакарміць тое дзіцё. Яна на лініі фронта. Яна сабе в шпітале выбірае кандидата, донара, заводзіць такое мімалётнае, ну, такое нейкія такія вельмі кароткія адносіны, зацяжарыла, просто ёй трэба был тата для дзіцёнка, бо яна вельмі хацела дзіцёнка. Ну, вот это такое, ну, дзесьці, знаешь, вот эта вот безадказнасць такая: я хочу. А я хочу. И страха нет одной воспитывать сына, ребенка вот в то время. Потому что сейчас даже не каждая женщина, учитывая, в каких условиях мы живем, решится на такой поступок. Ну, а там вот какое-то такое некое. Ну, мне просто як маці, знаешь, такое. Мне цяжка вот успрыняць, і плюс як уже дарослому чалавеку, вот дзіцячы такі посыл: «А я хочу. А мне пофиг, а я хочу». Ну, вот я это успрымаю дзесь як истерику такую, як в магазине закатывают, да? Но тут как бы кожны же іншы, да? Тут жыццё маленькага чалавека. І мы нічога не ведаем пра тату гэтага дзіцёнка. То есть так, узгадванне. Вот этот по таких-то критериях выбрала. Все. И даже не по любви там. Нет. Она так и писала, что типа мне трэба было, вот я хотела народить дзіцёнка, во мне было столько нежности, столько пяшчоты, пяшчоты, что я вот капец, хочу. Ну. Так, да, так адбываецца, што дзіцёнак памірае, яшчэ одна драма. 21 год. Мінск вызвалены, і Зося Шамардзіна вяртаецца сюды і ідзе працаваць в міліцыю на чале з Фрунзе. И что дальше? Слухай, ну она становится чекисткой, так, то есть она працуе в тройке вот этой вот ВЧК, единица, скажем, структурное подразделение такое, да, якія яны фактычна яны займались наведением порядка тут и усталяваннем советской улады. Там Это 17-й год. Это 21. 21. А, это же всё, революция прошла. Русско-польская война, да, то есть русско-польская война, и там как бы территория Беларуси, она вызволилась поздней. Так? Паміж 17 до 21 она працавала чекисткой, то есть, глядзі, атрымалось так, что она в 17 приехала сюды. Из Польши. Магчыма, что да. Вот, она приехала сюды, устроилась в милицию, папрацавала, потым яе накіроўваюць в Сибирь, яна едзе в Тюмень, працуе в Тюмені, в ЧК, секретарём, то бок, што дакладна яна рабіла, да, ну, магчыма, што там не стреляла людзей. Вось, яна хутчэй вела там такую секретарскую ідэалагічную працу. Яна была в Тюмені, потым яна была в Краснодаре. Яна вот 17, 18, 19, 20 год працавала там далёка. Вступила в камуністычную партію. Вось, за што я пахваліў Маяковскі потым. Вось. Таму што ён таксама стал апантанным, ну, типа апантанным бальшавіком. І зноў яна вяртаецца ў Мінск уже ў 21 годзе. То бок это уже не дзяўчына такая. Не муза футуристов. Уже не муза футуристов, это уже нормальная такая партыйная супрацоўніца, чыноўніца ЧК. І ўжо, ну, валькірія рэвалюцыі, можем сказать, да? Калі так в образах. Там была муза футуристов, тут у нас же валькірія рэвалюцыя. І тут яна со сваёй энергіяй, імпэктам, досведам, футуристы ж там у нас былі, свободная любовь, она пачынае буст жаночага руху тут. То есть она уже становится на чале жаночага руху рэвалюцыйнага, то, что мы называем сексуальная рэвалюцыя пачатку 20-го года. То есть ідэя была не яе. И что вот сексуальная революция подразумевает под собой? То, что можно спать с кем попало? Ну, слухай, да, в принципе, калі пашанцуе, то можна было б, конечно, но всем, хто не пашанцаваў. Па-першае, свабодныя бракі, да, то бок не абавязковая там рэгістрацыя і не абавязковая рэгістрацыя, там, царкоўная роспись. То есть, в принципе, Червяков со своей жонкой жылі, не зарегистрировавшись. Наша Шамардзіна со сваім мужам Адамовичем жылі, Языпам Адамовичем, яны жылі, ну, таксама не афіцыйна не рэгістравалі брак. Я помню, что тогда был тренд, а до революции каждый брак, он должен был, как это, быть церковным, венчание. Потом пришла революция, и у нас появился ЗАГС. За, ну, громадянская. А потом во время сексуальной революции сказали: «Ну, можете даже сожительствовать, Ну, можно, ничего можно, страшного, да, такая. Мы вас посчитаем там женой, мужем», вот это вот. То есть былі відавочна радыкалы, да, якія там тапілі за свабоднае каханне, гэтак далей. Окей. Но больш важно это то, что шла такая вельмі важная праца по таму, каб жанчыны занялі адэкватную пазіцыю ў грамадстве. Так? То бок, каб не было прымусовых шлюбаў, каб не было ранніх шлюбаў. А ранее это сколько? Слухай, ну, 14 отдавали. Даже тогда? В начале 20 века? Да, в сялянскіх сем'ях. Договорные браки, да, то есть шлюбы договорные, ранние шлюбы, контрацепция. То есть хотя бы жанчынам распавядалі, што рабіць, каб не рожаць там кожны год. Это таксама относится да сексуальной революции. Можно называть сексуальной революцией, можно казаць, что это просвещение было. Да? То есть і яна играла важную роль в этом. Образование, там, И это право таксама. голосовать, ну, не знаю, Ну, насколько это это возможно таксама. было там в СССР. Это таксама жаночыя класы, то, каб жанчыны, то есть эмансіпацыя. Эмансіпацыя у сэнсе таго, што заняць роўнае становішча. Жанчыны сталі чыноўніцамі, да? То есть можна як хочаш ставіцца да СССР, то есть я там не фанатка, напрыклад, але у пачатку 20 стагоддзя упершыню шмат жанчын з'явілась на кіруючых пасадах, напрыклад, і сярэдняга, і вышэйшага ўзроўню. Увогуле з'явілись. Адукацыя абавязковая для хлопчыкаў, для дзяўчынак. Ну, То есть а до этого бы это было церковно-приходское образование, насколько я знаю, там 4 класса. По-рознаму. Ну, то есть по-рознаму, но все равно перавага давалась хлопцам. Толькі в еврейском асяроддзі абавязковая адукацыя была там і для хлопцаў, і для дзяўчат. То есть считается, как бы имели все. Ну, то есть девушки как минимум получили право на образование, на нормальную, как это, на нормальную работу, на нормальные На часы, развод. На развод. На развод, на алименты. То, что мы сегодня ўспрымаем, да, и калі вот мы читаем цудоўны Когда базовый базовый пакет пакет. Сёння, да, і калі мы тут, для нас это просто настолько вот звычна, что ты начинаешь усміхацца, калі кажаш: «О, сексуальная революция, класс, army of lovers, короче, трахаемся, кто может», да. Ну, да, это Вот. именно так и звучит. Вот. Что хиппи, там, а вот белорусские хиппи, там, я не знаю, бордели. Насамрэч, это все было зусім по-іншаму, то бок то, что все этот базовый пакет сёння, это было, ну, такое круцецкае дасягненне тады. Был цудоўны, ну, мы ж еще не сказали, что наша гераіня уже працуе в кіраўніцтве Беларусі, да, то есть она ўжо працуе в пракуратуре і пачынае працаваць в наркомкультпросвет. То бок Занимается культурой, идеологией. И идеологией, да, то есть культурой, идеологией, просвещением, адукацией. Знакомится со своим будущим мужем Язепом Адамовичем. Это не Олесь Адамович, это не пісьменнік. Гэта фактычна прэзідэнт Беларусі, губернатар, кіраўнік. Ён был так, ой, господи, председатель Совета народных комиссаров, вот, кіраўнік краіны. І Ей 25, 26, и ему столько же, насколько я Ну, помню. Можа, там плюс-мінус трошкі старэйшы. Я помню, что он чуть-чуть младше ее. Да? Я А, просто да, смотрела их даты, что он был и младше, и мне это. Он просто выглядает, он такие. Да, но он был младше ее на год или на два. Да, и он был Он моложе. в 96-м году, если я не ошибаюсь, родился, а она в 94-м или 95-м. Да. Вот, поэтому он был ее младше. Всё, я ведаю, чаму у меня такое адчуванне пастаянна, што ён старэйшы. Таму што ён у адрозненні ад Шамардзіной такі больш такой, ну, как это, приземленный, вясковы, беларускі хлопец, да, ён карэнасты, ён такі шырокі, вось, і які нарадзіўся ў сялянскай сям'е. У яго не было адукацыі. В Борисове? Ну, Вроде как в Борисове, Да. насколько я смотрела, где-то вот в том районе. Очень цікава, што пра Адамовіча у нас інфармацыя застаўся вот такі дэцл. І чамусьці пра яго мы не ўспамінаем. Таму што, ну, неяк так прахадныя типа героі, хаця насамрэч яны шмат зрабілі. Шамардзіна з Адамовічам для вот Беларусі пачатку стагоддзя яны зрабілі реально шмат. Так вось, што у нас там: нарадзіўся сялянскі хлопец, сялянскі сын. Першую сусветную вайну ён пашоў ваяваць, адчуў сабе прагу да сацыялізму, пачаў займацца агітацыяй. С чего бы? С чего бы? С чего бы? Тренд адчуў, магчыма, тренд. Ён сабе недзе ў галаве прастроіў, знаешь, эту кар'еру такой-то, индивидуальный путь развіцця, шлях развіцця. Вот, ён уже па часы атрымоўваецца, што першай сусветнай вайны ён трохі рухаецца па кар'ере, і пасля рэвалюцыі ён уже там каманды, ну, такі становіцца камандзірам. І так не крок па кроку, крок па кроку, крок па кроку, вось ён ужо падчас савецка-польскай вайны удзельнічаецца ў вызваленні, як ну, карацей, змене ўлады на тэрыторыі Беларусі, скажем так. То есть ён тут насаджвае савецкую уладу. Сама Шамардзіна пра Язэпа Адамовіча пісала аб тым, што ягоны нізкі ўзровень адукацыі ён ім не перашкаджаў, а наадварот, ёй падабалось яму там дапамагаць развівацца. Я читала рэчы Адамовіча, яны захавались. Набор штампов. Ну, то есть тут вроде по делу, вроде, отже, сказано шмат, про что не зразумела. Ну, то есть хтосьці писал, секретарь писал, и он их там читал. Я помню, что он только вот как раз-то церковно-приходскую школу и закончил. Это классов 4-5. Ну, минимум, такі прям минимум, и то таму, што он был старэйшым сынам, ну и была магчымасць там трохі павучыцца. Да. Он был бы, он, если бы сейчас бы жил, был таким бы блогером, у которого образование, наверное, не очень, но харизма большая. Слушай, я думаю, что харизматичный, я бы сказала, что он такой для меня такой крепкий хозяйственник. Такой прям крепкий хозяйственник, потому что он тут и занимался, что яна идеология, а ён гаспадаркай больше. И ён ей давал вот это вот такое пачуццё некай цеплыні, стабільнасці, некай такой вот то, што чаго ёй не хапала. Бо папярэднія кавалеры, типа Маяковскі і Северянин, ну, не про тыл такой, не про оборону. Ей 25, и она остыла, как это, остановилась. Решила поискать какие-то корни. Слухай, ну да, і Адамовіч, калі яна захварэла, такая знакамітая гісторыя, она там паўсюль піша яе, што калі яна захварэла і некалькі дзён не з'яўлялась на працу, Адамовіч паслала сваю сестру, каб яна перавезла Шамардзіну да яго на кватэру. Жылі на такой камунай Адамовіч, Кнорин, две сестры Адамовича. Ну и плюс еще Шамардзіна. Это не про сексуальную революцию. Просто жили на кватэры на Широкой. Нет, на Широкой жили бацькі, а яны жили дзесьці там в сярэдзіне Мінска. Ну, это для меня такая история, как я раньше тебе говорила, что это про Наталью Ростову и Петра этого Безухова. Безухова, да. Да, такая, я летаю. Ну, слухай, ну тяжко сказать, что Шамардзіна была як Наталья Ростова. Нагадую, она вообще-то в ЧК працавала в прокуратуре. Ну, я имею в виду на контрасте с Маяковским, где она там танцевала, тусила, вот такой рок-н-ролл был, и тут на контрасте такое спокойствие, тишина, стабильность. Ну, для меня это так выглядит. Ну, Ведаеш, я калі читаю пра яго, да, і таксама у меня такое уяўленне, што вось прям нейкі там Машэраў, ну, трохі наперад, да, але калі падумаць всё, што адбывалось, это же такое самое становление советской улады, то есть яны ну, вычищали тэрыторыю, так? Яны убирали там всех, хто быў не згодзен з імі, фактычна цалкам мянялі сістэму кіравання, мянялі сістэму адукацыі, мянялі цалкам культуру. То есть это такі, ну, не пра П'ера Безухова, то есть это людзі, якія дастаткова жорстка устанавливают свои правілы. Которые и убить могли. Могли. Ну, то есть Так послали, они этим и послали занимались. людей По на факту смерть, яны к подписывали этому- бумажки, да, Да, так репрессировали условно, там, ненужных, чистили. Хто не згоден. Да. Ну, по факту яны гэтым і займались. То есть ён ваяваў, яго такі вопыт, вялікі вопыт, да? І ў яе вялікі вопыт. Вось, а тут яны То есть не стоит забывать, что не только культура, не только идеология, но и Нет. Тысячи смертей людей. Да. Ну, это, то бок это частка іх жыцця была, да? То есть, як яны казалі, яны гэтым аплацілі сваё мірнае жыццё тут. Вось. Пасля таго, як ўжо яна працуе господи, вот эти вот аббревиатуры, их вымовіць — это просто скороговорка. То есть займаецца ідэалогіяй і культурай, так, ён займаецца тут кіраваннем тэрыторыямі, да? І класныя вообще есть просто цудоўныя моманты, якія яна апісвае, якія апісваюць іншыя людзі. Гісторыя з тутэйшымі. То бок, дзякуючы Зосі Шамардзіной, у Беларусі паказвалі п'есу «Купалы» тутэйшыя. Орешников ее запретил, а Да, она настояла на том, чтобы она все-таки вышла. Да. Там недолгое время она все-таки, но все-таки шла. Ішла, ішла. Яны сябравалі з усёй элітай тут. Да? То есть яны сябравалі фактычна з элітай, я маю на ўвазе людзі, там, які займаліся, ну, развіццём культуры, адукацыі тут, вообще ўвогуле развіццём краіны. То есть з Купалай, з Коласам, з Мядзёлкай, з усім тут пісьменнікамі і з навукоўцамі вялі дастаткова актыўнае светскае жыццё. Наверное, была там, не знаю, дом, все эти Квартира, квартира, там, квартира, да. куда приходила интеллигенция, условно, того времени. Вот, пили чаи. И просто пили. Да, или просто пили, читали там вершики, вот, и что-то делали. А Маяковский, появлялся ли в ее жизни вот в тот период Маяковский? Бывший приехал. Цікавая гісторыя, да? То есть, ну, Маяковскі, відавочна, што ён уже на піке, ён там пралетарскі паэт номер адзін, ён прыязджае в Мінск з выступам і Превратился в этого такого Цікава, красавца. што ён прыгожы мужчына Веселовский. сталага ўзросту, Мгм. да, халёны, добры, з зубамі, в нармальным касцюме ўжо, в шляпе, потому что там Ліля Брик яго зрабіла, і сустракае сваю прафурсетку, якая стала камісаршай. І ён ёй кажа, што, ну, как-то паглядзеў, яна нават пакрыўдзілась. Два каменты было такіх цікавых, што яна в стиле Крупской. Белорусская как это, Крупская. Да, типа белорусская Крупская. И то, что трэба цябе неяк это, ну, приодеть. На что ему там отказала, что раней ты хотела меня распрануть, а зараз ты хочешь меня апрануть. Вот. Узровень увогуле, ўзровень Адамовича і ўзровень вот самой Шамардзіной, іх асэнсаванасці, некай іх такой прям натхнённасці, я не ведаю, як это сказать, прыхільнасці ідэалогіі ці проста іх чалавечай нейкія якасці, па выніку Маяковскі адчуваў сябе як дома. Шамардзіна запрасіла яго да хаты, пазнаёміла з мужам, і потым Адамович шмат дапамагаў Маяковскаму. Я помню, у него там и отношение у Маяковского изменилось, получается, к Адамовичу, потому что тот помог Лили. Лилечке, Да, да. да, Лилечке. Не то, что Маяковскому, он Лилечке, да, помог. Лилечка была ў замежнай камандыроўке, у яе скончылись грошы. І Адамович Дапамог Лілечке набыць валюту за мяжой. Так что. Да, вот так бывает. Когда твой нынешний помогает твоему бывшему. Ну вот не то, полюбоўніцы твайго бывшего. Это вообще, это прям такая гісторыя гісторыі всех. Вообще пра Адамовіча цікава, што шмат хто казаў пра ягоную такую бездакорнасць, ну, пра то, што ён дапамагаў шмат. Ну, увогуле он, конечно, был таким Черномырдин, крепкий хозяйственник. Не про идеологию, ну, увогуле, в принципе, он в идеологии там не надта разбирался. Там высокие плыни — это не про его. Но мне кажется, что у них получилось очень здорово, такое очень здоровское партнерство. И это даже такая, как это, такая, скажем, апогея именно развития партнерства, потому что я помню, что Шамардина очень хотела этого партнерства и с Маяковским, а он хотел Он хотел там любви, секса и все, что это в себя включает, а она именно хотела вот Ну, быть где-то как брат и сестра. И мне кажется, что как раз-то вот с Адамовичем это и получилось. У іх вельмі гарманічная пара, калі паглядзець. Яны реально вельмі гарманічна. І добрыя ўспаміны яна пакінула пра Адамовіча. І ён пра яе вельмі клапаціўся. Мы потым дойдзем да самага трагічнага моманта, і вот у самы трагічны момант ён і то думал пра яе, пра Зосю. Так, слёзы, слёзы. Мы забыли в эту эпичную историю. Гісторыя такая. Шамардзіна займалась развіццём адукацыі для жанчын, для працаўнікоў, гэтак далей. То есть она займалась новымі школамі і некімі такімі, ну, все, что там дапамагала моладзі навучыцца чытаць і пісаць. Это не пра філасофію яшчэ. Ёй трэба былі грошы, і на адном з паседжанні яна выступіла там плённа, натхнённа, але былі ўжо распісаны все планы, фінандзелы все падпісалі, все завізіравана было, і, карацей, Адамович ёй адмовіў. Ну, то бок не Зосе Шамардзіне, жане, да, а ён адмовіў кіраўніку наркомпросвета, культпросвета. Яна расплакалась прямо на паседжанні. На самом собрании. Да, прямо на самом паседжанні она разрыдалась. І ён як бы, ён вельмі мучыўся гэтым, то есть як бы і дай нет, і дай нет. Ну, кіраўнік перамог. Грошы ён тады не даў. І ў сітуацыю вмешался Якуб Колас. Колас, вот, выкарыстоўваючы свой аўтарытэт, свае сувязі і так далей, вот, ён прабіў грошы сваім сацыяльным, как это правильно сказать? Статусом, может. Статусом. Что, ну, короче, Колос это Колос, вот. Колос это глыба. Его тронули слезы. Мужа не тронули, а Колосова Не, ну, муж тронули. вагаўся, муж вагаўся. Ну, тут, слушай, ну, такая ситуация. Не працуйце с мужем. Я представляю, какая там ссора была вечером Ну, дома. Тоже. Прости, но сегодня ты спишь на полу. Вот. С Кнориным. Да. И вот себе только там, я не знаю, два кусочка хлеба, все. Но больше не Колбаски. рассчитывай. Да. Колбаски. О, боже, слухай. Как мы ведалі, бедны Кнорин. І ён пасварыўся з Коласам пасля гэтага. И тебе не поможет даже, что ты тут первый там, не знаю, комиссар или кто в этой стране. Да. Вот, мне плевать. Да, дома ты не никогда. Дома ты не председатель Совета народных комиссаров, дома ты Юзик, Юзик называют. Язеп Юзик, да, то есть сестры и его семья такая: Юзик. Такой: сегодня я пойду посплю в своем кабинете. Да. Ну так, ну вот Юзик паступова яны набіраюць тут аўтарытэт, і Юзик, і Зоська. Вот по-беларуску, слушайте: Юзик і Зоська, першая ледзі і кіраўніка дзяржавы. Магчыма, з гэтым было звязана тое, што канца 20-х гадоў іх переводят в Москву. Их переводят в Москву, и причем, что на посады такие, ну, не надта круцецкие, нет. То есть я уточняю, они стали очень популярны здесь? Да. Не Они потому, что они такие популярны. Хорошие, давайте, как это, переведем их в Москву, чтобы они развивали наши там а Нет. условно плохие филиалы, а Нет. именно потому, что они стали популярны здесь, Здесь. Вот, в Беларуси, набирают популярность, и как это, они нам Опасно, у да? іх сацыяльны капітал тут, да? То есть у них яны сябруюцца з элітай, да? То есть яны сябруюцца з тым, хто займаецца вот всем, что тут датычыцца кіравання, да, і культуры, і плюс нацыянальны ўздым яшчэ, ну, то прям пік нацыянальнага ўздыму, да? То есть які потом в 30-х пачалі гасіць, і каб не было такога, что тут свои кіраўнікі, нет, их переводят в Москву. Это нормальная такая практика, да? Это не про то, что ты там отстроил филиал, мы тебя заберем тут и отстроишь еще филиал. Нет, у тебя тут дастаткова, як это? Ты популярен, ты востребован, у тебя есть, как это, условно, как выражаясь современным языком, у тебя есть амбассадоры, у тебя есть друзья, у тебя есть влияние, у тебя есть популярность, у тебя есть эти краши. Краши, да. О, слушай, да, у Шамардиной краши было. Я думаю, что у Адамовича таксама были краши свои. Там 1000 там Фолловеров. Фолловеров, да, в Фолловеров. Соцсетях и так Вот. далее. Ну, Тем более они еще коренные белорусы. Да, это тоже яны нужно беларусы. слушать. Яны беларусы, это важно. Тем более, что она сама указывала себя не как татарку, вот это и интересно, Белоруска. А именно как белоруска. Ну, так Язеп Адамович. Это Иосиф Александрович Адамович, да, когда он уже в России работал, да, Иосиф Александрович. Но тут Юзик, Язеп Юзик, все. І вось што ў Маскве адбываецца? Яго ставяць на такую гаспадарчую працу. То есть это некі-то нарком, але это не пра палітыку, не пра ідэалогію, штось там такое гаспадарчае. Яна ў галіне ідэалогіі культуры застаецца, вучыцца ў МГИМО, нет, не МГИМО, где там в МГУ яна училась, да, в МГУ вучыцца і сустракаецца са сваім былым каханкам, сустракаецца з Маяковскім. І сітуацыя з Маяковскім, на жаль, вельмі дрэнная. Маяковскі, да? Цяжкі перыяд у Маяковскага. Маяковскі в заняпадзе, так? По-русски в опале. І В 30-х годах, получается, последняя его выставка. Самы пачатак 30-х гадоў, ягоная выстава і ягоны юбілей 20 гадоў, як это, як ён там супер бальшавіцкі паэт, савецкі паэт. Ён ладзіць выставу, і на выставу ніхто не прыходзіць. Нават дапамагаць яму толькі арганізатар і Шамардзіна. То есть яна яго не кідае, не кідае да апошняга. Яна дапамагае яму. Приходит вот эта шикарная женщина, ну, скажем, ну, Да, шикарная шикарная женщина. жанчына. Яна чыноўніца партыйная, яна працуе в аддзеле ідэалогіі. Яна ўжо скончыла там МГУ. То есть яна замужам за ну, мало таго, што сама там чыноўніца і функцыянерка, яна замужам за партыйным функцыянерам. Вось, і да, у яе такі прям, ну, не пик карьеры, ну, для меня её пик карьеры, конечно, в Минске был. Ну, так, Но так. женщина, скажем так, которая знает Карьерой, себе цену, с таким прекрасным бэкграундом, и она и Маяковский вместе берут и вешают плакаты. Да. Прибивают, клеят, фарбуют. Калі выстава проваливается, Маяковский, ну, такой просто жорсткай дэпрэсіі, а Зося піша запыт і просіць даць яму ўзнагароду з нагоды ягонага там творчага юбілея. Вось. Ну, и он не выдерживает, я так понимаю, и Да. Вось, конечно, вялікая, ну, вялікая трагедія была і для яе. Вось. Ну, тым часам яе мужа перекідаюць на Камчатку. Зноў жа такім трывалым гаспадаром, гаспадарчым працаўніком, і ён становіцца кіраўніком это здабычы рыбы, эксплуатацыі там розных рыбных там гаспадарак і гэтак далей. То есть фактычна такія адказвае за Продаж, за здабычу і продаж камчатскіх вот этих вот багаццяў, тому што савецкай краіне трэба жывыя грошы. То есть гэта по факту бізнес. То есть ён трапляе на сваё, ну, такое прям добрае месца. Адамович, як мы памятаем, был добрым у кіраванні. Вось, і там ён, можна сказаць, што ён там расквітае, квітнее, яго добра атрымоўваецца, яго любяць супрацоўнікі, там, працуючыя, ён дастаткова добра ладзіць з усімі там кіруючымі рознымі. І вось этот момант, калі яны жывуць на Камчатке, ну, дастаткова паспяховы для іх. У меня прям такая картинка в голове нарисовалась. Такой советский Посейдон, у которого такой, этот, как такие вилы, там вокруг, там, не знаю, виноград, там много рыб, вот как это такой советский, как вот памятники вот рисовались, такой бог плодородия. Ну, Ну, там, такие, как трехзубец, но вместо в трехзубца парке вилы, Сталина, да. В парке при Сталине такі сталінскія ці вот. Ну, ёсць такой. Такі момант, згодна. В одной руке трезубец, в другой рыбина. Ну, наколькі ён паспяховы, кажа аб тым, што пасля ягонай смерці в 37 годзе супрацаўнікі прадпрыемстваў, якімі ён кіраваў, яны замовілі і зрабілі яму памятнік. То есть памятник был? Помнік, да. Был. Помнік был. С трехзубцем. Ну, без. Ладно. Вось, но это прям такое, для мяне это показальнік. Тем более еще в то время. 37 год. 37. Да, ну, то есть во времена репрессий, этого такого влияния Сталина и, наверное, еще такого ощущения, что скоро будет вот Вторая мировая. Но что-то где-то все равно было. Ну, это нам зараз падаецца. Это зараз, это уже калі вот все адбылося, да, нам падаецца, што тады все разумелі. Ну, то, ну, не все, не все, але што датычыцца Адамовича, то бок рэпрэсіі уже шлі. Но як кожны трывалы апантаны бальшавік, ён не верыў, што это будзе датычыцца яго. Таму што яны прям реально сумленныя, такія ленінцы, там, сталінцы. Яны прям реально верили в то, что рабілі. І Софія, Зося Шамардзіна, Софія, да, і Язэп Адамович. Як кажуць ну, англічане наши с тобой, "I do my best". Вот яны прям вот they do their best every time. Ну, просто кожны раз яны вот, ну, працавалі там, як маглі, на 150, на 100-500. Вось. 37. Это 37-й он их застал где? На Камчатке? На Камчатке. Яна зноў-такі чыноўніца, партійная функцыянерка, уваходзіць там в топ вот кіраўніцтва горада, а Адамович кіруе прадпрыемствамі па здабычы рыбы і, ну, там все, што датычыцца этих рыбных промыслаў, так? І ўжо была справа на ягонага брата. Ягоны брат прафесійны ваенны, і калі шла вот это вот, раскручвалі справу ягонага брата, кінулі запыты пра Адамовича. Ну, такой типа, короче, хук такі. Вось. Некалькі разоў яго выклікалі на допыты. Ну, такі просто, то есть, так, паразмаўляць. І ну, ён не вытрымаў. То есть ён не стаў чакаць арышту, і ён застрэліўся. Застрэліўся ў сваім кабінеце. Ну, наверняка еще были какие-то дела его друзей, потому что это же было время так, великой чистки, условно. Ну так. То есть он мог понимать, что его ждет. Верагодна, што так, то есть мы можам штосьці думаць, штосьці там как бы самі сабе маляваць. З таго, што мы ведаем, это засталіся пратаколы НКВД, засталіся ўспаміны Шамардзіной пра яго, і засталося, ну, вот это вот месседж, засталося вот это вот нагадванне пра то, што пасля ягонага самагубства супрацоўнікі збросілі з грашымі і зрабілі яму помнік. Не на могілках, да, то есть помнік на прадпрыемстве. Это не на могилке, нет. Они поставили ему, ну, то есть помнік на прадпрыемстве. То есть это такое прям, которое все увидят. Да. То есть ты будешь ходить каждый день на работу, и ты будешь видеть. И умер он в поезде или все-таки дома? Слухай, ну, у некаторых крыніцах піша, што ён ну, памёр в поезде, в цягніку, але ёсць дакументы. Ёсць пратаколы НКВД, ёсць афіцыйныя дакументы, якія ёсць, ну, таксама можна пасчытаць і паглядзець, і паказанні ягонай домработніцы, так, вось, дамы, якая займалася гаспадаркай, вось, што яна была дома ў той час, вось, калі гэта адбылося. Што было потым, як прыбежала Шамардзіна, як яна там сябе паводзіла, да, як яна вот эту запіску, то нататку, што ён пакінуў, я пасмяротную, яна яе знішчыла, а потым ужо следчыя яе аднавілі па паперы вот, капіравальнай. То есть они ее склеили, я так понимаю? Нет, А. они просто прочитали, что там было на это, на капіравальнай. То есть ён же её друкаваў, вось, Ясненько. Ну, тогда предлагаю прочитать. Урывок, да? То есть это не Да. цалкам, но вот, урывок, да. Так, в письме Адамовича говорится о стене недоверия, которая возрастает, а в таком положении он никогда не был и быть не может. Отсюда гласит текст документа: «Мы не партийный выход. Простите меня за это, дорогой любимый товарищ Сталин и товарищ Микоян. Простите, товарищи, камчатские партийцы. Прости, милая и родная Сонюшка. Работай, Сонюшка, на пользу партии, за тебя и за меня. Простите мне не за мою вину, ибо я не тот, который многие теперь считают, а малодушный. Ибо у меня не хватило сил доказывать мою партийную чистоту совести путем проверки и выдержкой довести до конца». В общем, оказался он малодушным, не таким уж сильным человеком, как хотелось бы верить. Ну, это написал человек у час адчаю, да, то есть наколькі ён был маладушным, не, ну, я не ўпэўнена. Я б, может, подумала, што он хацел яе абараніць. Лічы, што калі на гэтым всё скончыцца, магчыма, яе не будуць чапаць. То есть это такое. То есть мы можем тут только догадываться. Да. Наши здагадкі, то есть як каму бліжэй. Ну, назваць маладушным. А што б яго чакала? Ну. Тюрьма, ссылка, Лагері, пытки. Очень грустно, потому что два человека, которые вкладывали, скажем так, на благо великой державы, которые верили в новый мир, и вот сами же и оказались жертвой этого мира. Ну так. Тым больш, што реально, вот, што датычыцца Шамардзіной, Адамовічам, яны маглі працаваць і працаваць. Да? То есть яны маладыя, актыўныя, там, Дзяцей. ідэйныя, дзяцей няма. Вот всё дзеля перамогі, да, партыі. Ну і 37-й, Шамардзіна у нас ужо жонка ворага народа, фактычна. І яе таксама арыштоўваюць, і даюць 10 год. В Архангельске, если я не ошибаюсь. Ну, дзесьці там, да, яна сидела ў нейкіх лагерях. Ёсць пра гэты перыяд інфармацыі, ну, прям зусім мала. Яна ніколі не пісала пра это сама. Ёсць узгадкі, ўспаміны, калі хтосьці з ёй сустракаўся з тых, хто сядзеў. Вось. І ў адным з такіх успамінаў піша дзяўчына, жанчына аб тым, што прыгожая, цікавая, такая актыўная дастаткова дама з моцным характарам, якая не згубіла сваёй веры, не згубіла свой вот этот вот стрыжань внутренний. То есть ее посадили, получается, свои же Свои же, коммунисты. Да. Она не сломалась. Нет. И, ну, как бы, и в ней полно все еще этой жизни. И мало того, она еще не разочаровалась вот в коммунизме, социализме, во всей этой повестке. Ну, нек вот так, да. Для меня это удивительно. А дальше было 2 года свободы, насколько я Слухай, помню. Да, я там вышла, так, отсидевши, она вышла, 2 года пожила, ну, и то не в Беларуси. Подлечилась. Подлечилась, да, фактично там подыхала, поела, и зноў яе садзяць. Лет 6-7, да? Слухай, 7. Сумарно она отсидела 17 гадоў. Она отсидела 17 гадоў, и пасля вот уже другого срока, яна калі вышла, Атрымоўваецца, што на тэрыторыю Беларусі она не вернулась. І, ну, можа, это і добра, тому што тут амаль нікога не засталося. З усіх яе сяброў застаўся Якуб Колас. Вось. Привет. Да. Аня. Таго, як яна ўжо выйшла ў 49 годзе, фактычна, нягледзячы на то, што яна была на свабодзе, асаблівай інфармацыі ў нас пра яе няма. Таму што сама яна ў сваіх успамінах пісала толькі пра перыяд вот, перад гэтым. Да? То есть она написала про Адамовича, яна написала про Маяковского «Северянина», яна не писала про лагерь. І хто ёй дапамог? Лілія Брік. Лілія Брік дапамагла Сафіі Шамардзіной пасля таго, як яна выйшла з лагеря. І фактычна апошнія вот свае гады жыцця Шамардзіна жыла у Падмаскове у спецыяльным таком пансіоне для старых бальшавікоў. Заставалася яна камуністкай, прыгожай жанчынай, любіла жыць, переписывалась с рознымі сябрамі, яна стала мемуаристкой, написала мемуары, я написала, ну, пісьменніцай, можна сказаць, была. Вось. Што мяне ўразіла, это то, што як толькі яна выйшла, яна написала Петру Глебка. І он тады был пісьменнік, акадэмік в Беларусі. І яна написала яму ліст і попросила падтрымкі дзеля таго, каб у нас ушанавалі памяць першых нашых нацыянал-сацыялістаў, да, рэвалюцыянераў Беларусі: Адамовича, Червякова, Кнорина і вось. И добилась ли она? Нет. Яна гэта не добилась. І нягледзячы на то, што сёння ў нас ёсць вуліца і Кнорина, і Галадзеда, і каго у нас яшчэ, Червякова. Вот я не ведаю, вуліца Адамовича есть у нас? Не знаю, не проверяла. Есть улица Адамовича? В общем, напишите в комментариях, есть ли у нас улица Адамовича. Нас цікавіць Язэп Адамович, кіраўнік Беларусі. Вось так. Закончила она, то есть, свою жизнь в Переделкино, Подмосковье, правильно? Спокойно. Да. Ходила на танцы. Калі ў яе был юбілей, яе на 90 гадоў, яна пісала Паліне Мядзёлкі аб тым, што ўсё цудоўна, сабраліся з бабулямі на танцы, адна шкада, што няма кавалераў. Кавалеры ўсе на могілках. Ну, там же была и Вторая мировая, Великая Отечественная, плюс репрессия. Я думаю, уже там до Второй мировой большинство ее друзей. Шмат. Ну, калі глядзець вот этот круг мінскі, да, вот калі мы кажам пра мінскі круг 20-х гадоў, калі яны тут кіравалі, то да. Фактычна да Другой сусветнай вайны амаль што ніхто не дажыў у нас. Як не жаль. Вот почему ты думаешь, белорусы должны знать о ней? Вот чему у нее можно поучиться? Слухай, она настолько белорусская, наколькі мы все белорусы и белорусы. Вот это вот гибкость и несгибаемость. Потому что все вот эти лихолетия, все эти вот, что бы ни отбывало з ёй, некий внутренний вот этот стрыжень, оптимизм, вера, там некое натхнение такое. И, ну, для меня она прям такой прыклад-прыклад. Мне пришла метафора, я ходила вот на одну лекцию в музей Максима Богдановича, и там, что белорусы — это как трава, ее топчет, она снова поднимается, топчет и опять поднимается. Вот, наверное, ее можно вот и сравнить с травой.